Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Grønlandsbanken Senior GM ullup kingulliup aappaa maanna tassa aallartilerpoq. Unammisut siulliit malinnaaffigilikkagut tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Iligiit. Una unammineq immikkuullarissumik imaqarpoq. Tassa qaqutigoortorujussuuvoq. Anaanaq panialu arsaqatigiittarnerat taamatut passiisaqalersut aajukua oqaloqatigilaalerpagut, tassa Arnannguaq Steenholdt panialu Julia Steenholdt. Arnannguaq, illit ukiorpassuit assammik arsartareerlutit. Una unammineq aallartilersoq ilinnut qanoq ippa? Soorunami immikkuullarilaarpoq. Alutornaq taamatut akorluornikuunngikkaluarparput unammiumaarluta, kisianni immikkuullarippoq. Qanormi ilissinnut unammillissagussi aappaata aappaa tigussappagu qanoq issagunarpa? Ajunngilaq. Arnani ilaaniarluni aalajangernikuuvoq, misigissavara arnani ilaalluni. Julia, anaana unammilerpat qanoq issava? Siulleq oqarfiginikuugaluarpara ilaassanngilatit, kanngunarunaqaaq. Taava ajunngilaq, pissanganaq. Qanormi anaanat titarnerup killingani illit assertariaqalissagukku qanoq issagunarpa? Sukataarumaarpoq, artulaarunarakku suli kisianni sukataassaaq. Taamatut pisoqarumaarnissaa illit takorloorsimagit imaluunniit qanoq ippa? Taamatut takorloornikuunngilara. Kisianni assorujussuaq nuannaajallappunga taamatut misigisaq immikkuullarilaartoq misigilerlugu. Julia, illimmi? Aamma eqqumiippoq. Sungiusaasorinikuuakka nammineq, taava massakkut unammilerlugu eqqumiippoq. Ilariuaannarlugu sungiusimallugu eqqumiippoq. Unammisaqattaarnermi siuliini K-33 unammigaangat immaqa anaanaq K-33-anngulaartarpoq. Aap, illersulaartarpakka soorunami. Julia, illimmi Iligiit unammileraangata? Aamma ippassaq illersoqattaarpagut. Unammilluakkuttoorisi. Qujanarujussuaq. Qujan. Yes, Noah apersuutallallaarpoq. Aamma nuannivipput alutornavipput taamatut pisoqartarnera tassa panigiit unammilersut imminnut. Amerlanngitsut tamanna misigisarpaat meeqqaminnut unammillutik. Kisianni ulloq siulleq aamma angutinni Anders Kortsen ernini unammivaa aamma. Ataataa minutsini marlunni anisinneqarpoq erninnguani ajakkamiuk. Aap. Ullumi takussavarput Arnannguakkut qanoq issanersoq. Anaanani aamma qajassuutilersaarpasinngilaa kisianni artussangalaaginnaramiuk. Tassa. Kiilutigut assiginngilarami. Juliami aatsaat tassa assammik arsartartutut aallartilerpoq. Julia uani unamminermi nummer 3-mik kiateqarpoq. Taava aamma ulluni siuliini Juliatulli inuusuttunnguaq aamma inersimasut unammersuarneranni appakaalluartorujussuaq Aila Bibi Knudsen. Uani unamminermi aamma maluginiassavarput Susie Larsen målimiittuat aamma assersuisuninngaanniit ikiorneqarluariaraangami aamma ajunngiussumik arsartarpoq, aamma arsartut tamarmik piareersimasut sungiusaasuata oqaatigivaa. Iligiit anaanaq Arnannguaq Steenholdt nummer 17-iuvoq. Taava aamma nalorninartoqalaarnikoq Ajaja Silassen nummer 14-imik kiatilik. Sungiusaasuata Erik Jensenip eqqaavaa ippassaq unammineq sioqqullugu nalorninartoqalaarnikuugaluartoq. Taamaattoq unammineq ingerlaleriarmat ippigisaq aammami unammisut malinnaaffigigatsigit taamaappasikkami. Arsarluartorujussuuvoq aammalu isertitsisarluni, taamaattumik aamma ullumikkut arsartut tamarmik piareersimasut Erik Jensen oqarpoq. Una unammineq kikkut aqagu finalemi aammalu bronzennanniunnermi unammisuujumaarnissaannut sunniuteqarnavianngilaq. Oluf Josefsen aamma Otto Larsen uani unamminermi dommeriussapput. Suu, tassa uku massakkut unammilersut aqagu aamma bronzennanniuttussaapput. Naligiikannernissaa ilimagaara. K-33 siullerpaamik uani unammersuarnermi unammigami, GSS-imut unammigami. Paanimut iseramik Nangaarpasittorujussuugamik unammisaminnut ataqqinnippallaaruujussuarlutik. Taava qularilaarsimagaluarakku Nuummut unammileruni qanoq unammillerluartigisinnaaneq kisianni naligiiffiusorujorujussuarmik Nuummut unammipput, immaqalu unammisarnerusimasuuguni ukiup ingerlanerani ajugaariaannaasimassagaluarput. Aamma misilittakkatigut nikingalaarami soorlu. Taamaappoq. Ukua K-33 arsartui arlallit aatsaat siullerpaamik inersimasut pissartanngorniunnerani peqataapput. Ilai arlaleriarlutik inersimasut pissartanngorniunnerani peqataasereernikuupput. Takussavarput assersueriaatsit qanoq ittut uani unamminermi qanoq atorneqarumaarnersut. Makitsinermi K-33 Qaqortuminngaanneersoq uani unamminermi tungujortunik kiateqarluni arsartussaq qalipaatinnatik atorlugit tungujortoqanngikkaangamik Qaqortunik kiateqartarput. Una unammineq immaqa aqagumut misileraaffiusinnaavoq kisianni aamma sipaarfiusinnaavoq. Takussavarput sungiusaasut qanoq aalajangersimassanersut. Unammineq aallartippoq. Imminnut ilasseqqaalaariarlutik taanna aamma ileqquuvoq assammik arsarnermi sumiluunniit pisoqaraangat. Iligiit tulanngallutik assersuinertik aallartippaat. Aila Piipi. Arsaq inissilluavillugu. Tassa taamatut annerusumik akornusersorneqanngikkuni aamma eqaaffiginerorpasikkamiuk taanna isorliup tulliani saamiata tungaaniilluni talerpiugami. Ja. Taakani talerperliugaangami, talerpiugami taakanngaanniit isertitseriartarnini suli eqaannerulaarpasikkamiuk saamiata tungaani inissisimanermut sanilliullugu. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarneqarmat K-33 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tassa Iligiit målimiittoq Maja Skovgaard arsarluavittarpoq, qulaaniittut, qeqqaniittut allat tigooraartarpaat. Ataaniittut suli sanngiiffiginerulaaramigit K-33 tassa eqqarsarluarunik ataanuunerusoq isertitseriartassapput. Taamaakkaluartoq aajuna ilimaginngivisaanik tupatsittoorunaramiuk. Aap. Maja piareersimanngitsoq. Aap. Aila aamma akunnattuungavoq taama periarfissamik qeqqani. Immaqa Iligiit assersuisuisa nukittunerpaaffiata nalaani taama ammartigisoqarnissaa immaqa ilimagisimannginnerkat. Sukkallaraangami. Aja Silassen. Takunnillaqqittarpoq ammaninnguanik takuuk aana. Sukkaqigamilu. Assersuisut akulloqqutipallullu isertitsivoq. Tassa K-33 assersuisuisa uani unamminermi mianersarfigisariaqassavaat. Aja Silassen. Taamatut appakaateriartillugu kingusinaarfigigaanni. Allatut ajornartumik ingerlatiinnartariaqarpaat, kingusinaarfigalugu tigusarniarunikku minutsini marlunni anissitaanermi kinguneqartarsinnaagami. Straffemillu. Suu. Taanna akisunerujussuugami. K-33-mi una nummer 11, Najanuka Christiansen, aamma massakkut Aila Piipi inigisaaniikkaangami isertitseriallaqqittukasiusarpoq sukkallunilu aamma sakkortugami. K-33-kkormiut saamissaaleqilaarput, aappaagu peqataaqqissagunik Mia erninikooriarami Runi tassa saamittaqalertussaassapput. Imaassinnaavorlu aamma Karen Maria Kyed Frederiksen uteqqittoq. Aap. K-33. Aila Piipi Knudsen pingajussaa uani unamminermi tigummineqaraluarpoq. Ukiui eqqarsaatigalugit Timimiut inerisimassusaa taavalu assammik arsarnermut paasinnittarnerat killiffiga takulluarnartorujussuuvoq. Taama. Nukaaka P. Lyberth. Tassa. Atortaasutut majulerneqarpoq, naluara titarnerup killinganiittoq taamaasiortuusimanersoq. Aila Bibi uani takutippaa timersuutit arlallit pikkorilluarfigalugu. Ja, piginnaasaqarfigilluarlugu ingerlanneqarsinnaasut, tassa futsalimi aamma malunnaataasorujussuanngoreernikuuvoq. Arlaleriallit aamma arsarluarnerpaat toqqagaanikuuvoq unammersuarnermi. Uanilu aamma assammik arsarnermi takutitsilluartorujussuulluni. Arlaliupput soorlu assersuutigiinnarsinnaarput Nuummi arsartut ilaat aamma assammik arsarnermi akuulluartorujussuaq. René Eriksen Petersen isikkanik arsaannermut malinnaasut nalunngilluarpaat qanoq pikkorilluinnartigisoq. Paamiut pissartanngoqataavoq. Aamma futsal isersimagaanni minutsit isersimaffiit tamaasa tamaviaaginnaq, eqqumaqassaaginnaq, qasujaassutsikkut piumasaqarfiusorujussuugami, taamaattumik taanna timersuutit marluk ataatsikkoortillugit atussagaanni imminnut tapertariilluarsinnaagamik. Taama. Sasha Sheep isertitsivoq, taamaasillutillu unammisut naligiilerput tamarmik pingasoraarlutik. Suu, K-33-kkut kukkullattaalaaramik taamaasillutik angutipallupput. Kisianni aamma Iligi assersuisui eqiallappasikkami aallarteqqaarami qasunganerulaalaarpasikkaluarami. Nukaaka Bibi Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. K-33 isertitsivoq, Susanne B. Sporsheim uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Arajutsigamikku, Iligiit anillaqqalaarrakkamik assersuisut taamaasilluni Susanne inissanerujussuarluni. Tanja Christiansen. Tanja isertitseriallaqqeqigami aamma. Inissilluartorujussuuaa. Suu, aamma pikkoreqaa taanna Tanja inuusuttunnguaq, silataani måleriallaqqippoq aamma salloqittaalluni qaangeeriallaqqittorujussuuvoq. Siunissagissaartunut aamma ilaavoq. Qularnanngilaq aamma nunani allani unammisartuni inersimasuni aamma peqataasalernissaa. Inuusuttut pikkorissut assut takulluarnaqaat. Una unammineq kikkut unamminermi sorlermi aqagu unammisuujumaarnissaannut apeqqutaasussaanngikkaluartoq, taamaattoq uku unammisut tamarmik sukataarlutik uani unamminermi aallartippoq, tamarmik ajorsarusortortaqanngipput, taakku ilagivaat Tanja Christiansen. Christiansen takutippaa aamma periutsinni allanik pikkoriffeqarnini. Tassa K-33-mi qeqqani aqutsisuusaraluarpoq nalinginnaasumik Bibi. Ullumi immaqa sipaarsimavaat. Aqagumi immaqa sipaarpaat. Unamminerup ingerlanerani aamma isersimatinneqalaassagunarsivoq. Atiajuna ullumikkut arsartussanik ilaarpasinngitsoq Bibi. Aap. Anaanaata unitsilluarpaa. Anaanaataluunniimmi. Panini qajagilaaruniuk. Ai, ai, inissilluarisi anaanami nalaatigut. Anaanaminut. Nuannaarpasittorujorujoq Julia. Julia Steenholdt. Julia imminut upperilluarluni arsaleraangami tassa aamma arsamik inissiilluaqattaartarpoq. Panu. Una tunniukkiagaa ajulaarpoq Nukaaka tassami Freeqqannginnami. Iligiit Stregimik pulaniaqattaartorujussuupput, immaqa arsaq ingerlatillualaaqqaarlugu, sulitilaaqqaarlugu, pisuugunik periarfissaq angineq takkutissagaluarpoq. Aila Piip eqqumaffigilluarneqarpoq. Minutsit qulingiluaat ingerlareerput. Unammineq tulleq aallartilerpat ilimagisinnaavarput Nuummi timersortarfissuaq inoqarnerungaatsialersimassasoq. Ila Inussivi. Taanna semifinalitut taaneqarsinnaagami unammineq tulliuttoq tassaavoq marluk qeqqa aallartittussaq. Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup aamma Nuup unamminissaat. Sasha Zeeb isertitsivoq. Målimiittuusup sassarfigingaatsiaramiuk tutitarrappaa kisiannili annerusumik annerpasinngilaq qasilisuulaaraluarluni. Bornholm Motzfeldt maannakkut isersimatinneqarpoq, Aila Bibi Knudsen qasuersaartinneqalaallartoq. Piareersimaffigeqqissaannginnamiuk, tunniuteriagaani imminormini ajunngikkaluarpoq Julia Steenholdtip. Ajaaja pikkoriffigisaqigamiuk, qeqqaniikkaluarluni isuani aamma takunnillaqqilluni tuniseriallaqqittarigami, taamaasilluni Sassia tunilluavikkamiuk arpaffissaqartilluarlugu. K-33-miut kinguaraluttuinnassanngikkuni, arsamik kataanertik annikillisittariaqassavaat. Taavalu immaqa sukkasoorujorujorujussuarmik måleriaqattaarput. Arsaq ingerlatillualaaqqaarlugu, systemertarunik systemini ingerlatitsilaarlutik ammaaniarlutik. Periarfissaq mikisuaraaqqat massakkut misileqattaarpaat. Panu P. Grønvold. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Suu, krydsivareerannguit aamma tassa tamakku ila iluatseqattaarami misileqattaarsinnaavaa, illuanut aamma K-33 taamaasiorsinnaagaluarput. Aamma sapinngisamik amerlasuut uani unamminermi K-33 soorluuna arsartitsinniannguatsiarai. Titarnerup killinganiittut taarsiipput. Karla de Camp suatungaaninngaanniit isertitsivoq. Karla aamma isuaniillaqqeqigami periarfissinnik tunineqarluaraangami tamatigut paja isertittarpai. Tassa Karla Nuummi siornatigut arsaqataasarnikuuvoq, immaqaana ilinniarnersimasoq Qaqortumi. Aap, taavalu marsip qaammataani. Naagga, april aallartilaartoq. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniummata I-69 Ilulissaninngaanneersoq sølvinneqataaffigivaa. Aamma taarseeqqipput K-33-minngaanneersut Parma Isaksen, nummer 2 kiatilik. Maannakkut isersimatinneqarpoq, Bornholm Motzfeldtip iluatsinngeqqalaarpaa aamma Maja Motzfeldt Skovgaard piareersimalluarami. Ai, iluatsinngeqqalaarlugu Tanja Christiansenip. Kusanavimmi iligiit oppresseraluarput tassa. Imaattoq assersuisut tiguarniaqattaariarlugu arsaq sulitillugu ingerlatillugu taamaasillugu Tanja periarfissangaatsiamik pissarsigaluarpoq. K-33-kkut apuutiinnaavillutik presserisaqattaarput, imminut qasuersaartinngivillutik ingerlaannaq tassa aallartittarput. Eqqissiivillutik arsaq ingerlatilaaqqaartartuugunikku. Tassa marluk pingasoriarlugu sanimut arsarfiup silissusaa sanimut naasinnarlugu utertillugu marluk pingasorialaariarluguluunniit taamatut ammaaniarnerit aallartittartuugunikkit. Aamma Iligi assersuisui sassasilaartartorujussuupput, isuaniittut arsaqarnatik aamma nikeqattaarsinnaagaluarput taamaasillutik immaqa, assersuisut tunuani inissarsillutik. Nukaaka P. Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team timeout K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Kom her, tættere på. Godt, hør efter. Husk, hvad vi har snakket om i taktikken. Vi skal satse på vores kontra. Vi skal løbe efter bolden. Lige nu så står vi alle sammen bare, okay. Lige nu så står vi alle sammen bare og kigger på den der bold, der triller. Der er ikke nogen, der kaster sig efter den. Der er ikke nogen, der har travlt med at sende bolden afsted. I glor på bolden. Den der gejst, vi har snakket om, energien. Find den nu frem. Backs, mere bredde på. Fløjene, de er helt fri dernede. I bliver ved med at køre ind mod midt, ind mod midt, ind mod midt. Spred nu spillet ud, okay? Forsvar er egentlig okay. Jeg vil gerne have lidt flere tacklinger. I kommer til at stå lidt for tilbage. Altså, kom frem og mød dem lidt. Mere energi her. Afstand i forsvar. Suu, tassa paasinartorujussuuvoq Mia E. Rasmussenip uani unamminermi team timeoutertoqarnerani ujartugaa. Suu, una assortugassaanngilaq. Qiimassuseq ippassaq Nuummut unammigamik. Taanna takutitsilluarnerat nuannersorujussuarmik arsaramik pissangatitseqataalluartorujussuullutik. Suu. Taamaattumik taanna ujartorneqarmat tupigisassaavallaanngilaq. Suu, arsarnera aamma qeqqaniinnermik isuaniittut inissaqaruttortut takunngitsoorneqartarami aamma taanna ujartorpaa. Aap, sisamanngormat imaat, Nuummut unammipput. Tassani unamminermi Nuuk 31-aarluni ajugaavoq K-33 23-aartoq. Kisiannili unamminerup qanoq pissanganarsimassusaanut unamminerup naammassinerani kisitsisit eqquissunik takussutissaanngillat, unammillerluartorujussuugaat. Unamminerup ilarujussua. Piffissaq kingulleq aatsaat katatsikkami. Iligiinni Tanja nummer 2 bakkimi inissisimavoq. Aamma taanna inissisimaffik liigaangamiuk isaatitsisarpoq, takussuarput uani ullumikkut qanoq iluatseqattaartigissanersoq. K-33 assut sungiusaasup eqqartugaa qeqqanoorpallaarnagu. Aap. Taanna suli naammassinngilaat. Aamma ila unammisanngikkaanni, unamminermik tassami rutine ila rutine taanna amigaatigigaanni aamma ulapittoornerit peqqajaannartarami. Ingammik immaqa kinguarsimagaanni målimi. Kista Abelsen. Soorlu una. Assiilluareersoq. K-33. Oj, ai. Periarfissarujorujorujorujussuaq. Isertitsinngimmersoqqagamik maannakkut K-33-miut isertitap tullia aamma iligiittut qiimmassaatigilluakuttoorsinnaavaat. Ullumikkut tassa unamminissat imatut tulleriinneqarput. Uku arnat unammisut naammassippata marluk qeqqa Nagdlunguaq aamma Nuuk unammissapput. Taavalu taakku unammereerpata aliikkusersuisoqassaaq unillatsiarneqarluni. Taava sisamat qeqqa arnat GSS aamma Nuuk imminnut unammissapput aqagu finalertussat. Taavalu ullumi kingulliullutik unammiumaarlutik GSS aamma Aqissiaq angutit. Taakku unamminerat nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Assersuisut sulilluarput K-33-mi. Parma Isaksen mianersoqqussummik. Karla. Tassuuguni Akuleriit uggornaraluarpoq SAK-p arsartunik naammatsissinnaanngimmagit, ilaa, inersimasut pissartanngorniunneranni kisianni uku inuusuttut killiffiat eqqarsaatigigutsigu takuinnarsinnaavarput meeqqanut inuusuttuaqqanut suliniarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Assut. Ukua Silassenikkut qatanngutigiit, Tanja Christiansenikkut, Marie Skovgaard Motzfeldtikkut, taakku ila meeqqanut inuusuttuaqqanillu aallartittumik ukkatarineqarluaramik aajuna killiffiat. Suu, arsaqatigiittuaannarnikuupput. Meeqqanili. Suu. Kuultinnaqattassam pissartaasaqattaartarlutik. Nivi Silassen. Akuleriit quleraartillugit arsaq inissilluavillugu. Taava tassa aamma aqagu unammisaqattaarnerit ullup qeqqaninngaanniit aallartissapput. Siulliullutik arnat bronzenniutissapput uku isiginnaakkagut K-33 aamma Akuleriit. Kaammattuerusunnarpoq soorlu Sisimiuni immaqa siornatigut inersimasunut håndboldertarnikut. Inuusuttortamik suli sapinngikkuni inuusuttortaminik tapersersuillutik peqataasarnissaat sungiusarnerni ajunngilaq unammiartussagaanni 2 minutsinnguarluunniit tassami isilaartarluni ila qasuersaartitsilaarsinnaalluni taamaasilluni Akuleriit holdit SAK assersuutigalugu peqataasinnaalerniassammat. Ajunngilaq siornatigutulli. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Ila. Ajunngilaq siornatigutulli piginnaasaqarunnaarsimagaluaraanni. Naammaqutaalluni taamatut tapersersuisoqarsinnaagaluarpoq inuusuttortanut. Tassa aajukua dommerit oqaloqatigeqqaalaarallarput. Kingusinaarnermiiginnarpoq annerusumik 2 minutsiminngaanniit annertunerunngilaq. Aamma taanna nalornissutaasariaqanngikkaluarpoq. Immaqaana pissangasaarilaaginnartoq ila. Peqaraana pissangasaarilaaq. K-33 amerlanerunertik atorluassanerlugu. Akuleriit sanimut nikeqarnertik iluatsilluaramik 6-0-imik assersuipput piareersimalluaannarlutik. Aala Bibi Knudsen malittuinnarmik pingasunik isertitsereersoq unitsippaat. Suu. Aamma kisianni soorlu K-33 assersuutigalugu silataaniit qeqqaniit bakkit krydsersinnaavaat imaluunniit bakkit imminnut krydserlutik. Taamaasillutik ila aamma assersuisut nikerartillugit periarfissat ujartorsinnaavaat taavalu immaqa periarfissanik ammaasillutik taamatut. Iniminni uninngarujuuginnaavikkami taamaakkami Akuleriinut assersuisunut ajornarpasinngilaq malinnaarujoornissaq. Arsaq arlaannik puffigineqarsimarpasimmat naluara allamik taarserniarneraat. Taarserpaat. Tassa Rabiksimik taasagaanni poqqutattoq atorneqaraangat sorpassuit nippussorsinnaasaramik. Tassa Aila Bibi soorlu uani qeqqaniittup ikiorsinnaagaluarpaa. Pissilluarnerulluni taava sakkortunerusumik aamma måleriarsinnaassagaluarpoq. K-33 erinarsuutaannik erinarsorpaluttut alianaak. Alianaak, ila. Qiiamernaq. Tassa 1980-ikkut 90-ikkullu ingerlaneranni Akuleriit Allaat arnani angutinilu iligiit arfineq-pingasut angunniuteqqaarlutik, angunnikuusut pissartanngorniuttarallarmata, illoqarfiit assigiinngitsut peqatigiiffii immikkut erinarsuutilersuullutik Aqissiarmiut, Ilulissarmiut, Qaqortormiut, Nuummiut, ja, Sisimiormiut erinarsoqattaartorsuullutik timersortarfimmi nuannisarneq nuannersitillaraangamikku aamma nuannertaqisoq. Suu. Akunnattuuallakkami sassarfigineqarnermi Nitsanne Christiansen taamaalilluni K-33-miut arsamik aallartissanngorlutik. Soorlu K-33 soorlu uku Najanukalu Aila Biibil pissillaqqillutik sakkortutigisut. Periarfissanik systeminik ingerlatitsilaartuugunik. Imminut ikiulaarlutik. Taamaasioqattaaginnaraluaruni iluatsinnissaa. Suu, taama ajornikusoorami. Pikkoritsigisumik. Assa oqilavoq Aila Bibi Knudsen. Ila. Arsaq annaagaangamikku metererpaalukasinik siuareerlutik arsamik aallarussisut. Ataasiarani unamminerup iluani isersimaffimmini angusarpai. Titarnerup iluani natermiittoq tigugamiuk. Taamaattumik Iligiit arsamik aallartissanngortinneqarput. Aamma uani illuatungaani Iligiinni Tanja Christiansen aamma takusarpara silataaniit qanoq pissilluni isertitseriallaqqitsiginersoq aamma soorlu uani Panup krydsersinnaavaa. Saniataava pissilluni silataani aamma isertitseriarlugu. Kisianni aamma kusanarpoq uku assersuisunni kisitsiniarnertut iluatsikkamikku taamaasilluni Iligiinni Pernille Rosing inissaqarluarnini atorluarlugu aana takuuk. Assersuisut angumeqqutitinngitsoorlugu taamani. Aqagu bronzennanniunnissaq eqqarsaatigalugu pissanganarpoq. Mumereernermi arsarnertik qanoq atorniarput, Maja Skovgaardip assut måli matulluaqqavai. Ja. Minutserpassuanngorput K-33-miut isertitsigatik. Ikiuna Skovgaard. Ja, Hougaard. Hougaard. Aap. Taamaattukoorpassuugami. Taamatut assersuisuni ikiorneqarluartilluni suli arsarluarnera. Ersarinneruliinnartarami. Ilaana. Aamma paarlatsissamaata Ane Marie Olsvig Lauritsen. Nassinnaammut mumereernermi taanna isertinneqartoq. Aamma taamatut ikiorneqarluartilluni. Aamma imaasiallaannaq målerfissaanngilaq. Suu, Iligiit tunuanni Najannguaq inissaqarluarnera takullugu tunitikkaluarpoq. Julia Steenholdt strafferluni isertitseriassaaq. Målimiittorlu piareersimalluarpoq. Maja Skovgaard. Eqqissivillugu. Team timeout, Erik Jensenimit piumasarineqarpoq. Saassussinertut naammassinialeruttoraat. Ja. Tusaalaatit. Aallartikkatta iluatsinngitsuulaanngualaakkagut, målmandillu iluatsinngitsuulaagai. Tamarmik aaqqipput massakkut, ajunngitsumik ingerlavugut, annaassassat annaattaqattaalerpagut. Forsvarimilu taanna paarisassaq paarilerparput. Tassa ajunngippoq forsvari. Angribimi systemini misileqaaqqilaanngualaarta. Ila taakku ulittuulaanngualaaramik arlaannik misilittagaqarnassaasi. Mand til mandit ajunngikkaluartut. Funk isilaassaatit, Steenholdt anillalaartut. Angribimi. Forsvarimi fløjimi piinnassaatit ajunngilaq. Taava taakku paarlaakkunik taava forsvarimi takulaassavarput. Inissipallalaasimualaassaasi unammillissavasi ajunngilaq. Mari, ila. Taanna eqqaamallugu siuarfigisassarsi kinaavit nalunngilarsi. Ila. Oqaloqatigiilluareersimapput. Suu. Unammineq sioqqullugu isumaqatigiissut aamma Erik Jensen sungiusaasutut misilittagaqarluarami. Unammineq sioqqullugu isumaqatigiissutit aalajangersimaqqissaartut unamminerup ingerlanerani malinneqartussat eqqaasitsissutigeqqilaaginnarpagut. Ulloq siulleq Erik soorunami uku arsaq arlallit sineriamminngaanneersut. Nalulaaramigit massakkut piginnaasai takoreerlugit qanoq arsaqatigiissinnaanerit misilittareerlugu tassa pilersaarusiorluarnerusinnaalersimarpasippoq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Iligiit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Tanja, arsap tungaanut, sakkortulaartaqigami. Arsap tungaanut aallaaraluarpoq Kiistaaraq. Målimiittuusoq Kiistaaraq Abelsen. Aajuna. Inortulaarami ugguartupilorujussuuvoq. Inussivik innukkiartuaaq. Ilaa. Iligiinni uani SAK-kkut aamma ilaasarnikoq Ivana Olsen Rasmussen, pikkorissorujussuaq aamma, taakku Tanjakkut Ajaajakkut peqatigisartagai ukioq manna ilaanngilaq, ajutooqattaartarami ukiut kingulleq ajoquteqaqattaarnini unissutigisoorami neriuppunga aappaagu takoqqikkumaarlugu. Ajoqusernerit soorunami amerlasuut nalaatsornikkut pisarput. Kisianni aamma ajoquserneq pitsaaliuiffigissagaanni nukiit atorneqangaatsiartartut sungiusartuaannarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu. Taanna taaguuteqartinneqartarpoq ajoqusernersaarnissaq siunertaralugu sungiusarneq. Nukkassarneq. Nukkassartarfiit tamakku pisarput soorlu seeqquiartoqaaluttarpoq assammik arsarnermi, aamma isikkamik arsaannermi taamaappoq. Aammalu tuit aamma ippigineqalersinnaasarlutik assammik arsarnermi. Tassa tamakkua nukiit aammalu naggussat nalaat nukii ajoqusernersaarnissaq siunertaralugu sungiusarneqartuartarnissaat pingaaruteqartorujussuugami. Aana Piipi. Taamaappoq, assersuutigalugu makkua Qallunaat Nunaanni. Takusarnikuuara sungiusanngilaat timersortarfimmi periarfissaqaraangamik nukkassaqqaarlutik kisianni aamma soorlu piffissallik, periarfissallik ullaap tungaa immaqa nukkassalaariarlutik, ullukkut ualikkut sungiusarlutik kisianni tassa pingaaruteqarpoq minnerpaamik sapaatip akunneri marlorialuunniit nukkassartarfimmi nukkassartarnissaq ajoqusernerit pinaveersaartinniarlugit. Tassa nukkassartarfeqanngikkaanni aamma periarfissaavoq angerlarsimaffimmi atortorpassuaqanngikkaluarluni nukkassarnissaq. Ullumikkut atortorissaaruteqaqigatta YouTubemi ujartorneqarsinnaapput aamma tamakku siunnersuutit sungiusarnissamut. Tassa aamma inuusuttuaqqat inuusuttuaraanerup nalaani ukiut immaqa apersorterinnerup kingorna imaluunniit apersortinneq sioqqulluguluunniit ilaasa timaasa allanngoriartornerat tallipiloornerat takkussinnaasarput. Taamaattumik timip aqussinnaanerata taanna sungiusartuarnissaa meeqqani inuusuttuaqqani sungiusaanermi pingaarutilerujussuuvoq. Timersuutip ilaanni tamanna eqqumaffigineqartorujussuuvoq. Qallunaat taasarpaat koordinationsøvelser. Tassa timip avataasa assigiinngitsut suleqatigiissinnissaat siunertaralugu sungiusaariaatsit meeqqani inuusuttuaqqanut sungiusaanermi timip inerikkiartornerani taamaasilluni timip aqulluarsinnaajuaannarnissaa siunertaralugu tamakku aamma eqqumaffigineqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq Kakkaak. Maja Pajuk. Sasha Kilimim taangajappaa. Ala. Kinguliaku. Sasha Zeeb, isertitseriarnerit arlallit kingulliit iluatsinngitsoorlugit maannakkut iluatsippaa. Iligiit 16-eraartillugit. Aila Bibi, assaa arsaq inissilluavillugu. Tallimassaanut isertitsilluni K-33 taanna pingasoqartillugit. Arriilisillugu takoqqaalaartariaqarparput muminneranni nipangerallartigata aajuna. Vasiatusoq. Ajorpiaq. Kusanaq. Tassa minutsit 15-it missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiikkallassapput. Muminnermi oqaloqatigeereerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.